Деле хаьттина, Делан салам хуьйла цунна: «Могушалла мел лийра ахь, хӀай везан Дела, цамгар ца еллехь мегар ца мегар те?» аьлла. «Ас цамгар ца еллехь, со цхьаммо а хьакхор вацара», аьлла Дала. «Кхоллам кхоьллинера ахь, хӀай везан Дела, валар ца деллехь мегар дацара те?» аьлла. «Ша валар ца деллехь, ша цхьанна а вевзар а вацара», аьлла Дала. «Ялсамане мел лийра ахь, хӀай везан Дела, жоьжахате ца еллехь мегар дацара те?» аьлла. «Ша жоьжахате ца йиллинехь, шех цхьа а кхоьрур вацара», аьлла Дала. Юха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна: «КӀезиг делахь а дукха хуьлуш долу кхо хӀума ду хьуна: Ӏелам стагана хӀума ялар, мискачу стагана сагӀа далар, кӀезиг делахь а сагӀа даккхар. Бехке доцу ши хӀума ду хьуна: ден-ненан гӀуллакх дар, хьешан гӀуллакхе дика хьажар. Нахана ца веза ши стаг, пис стаггий, зуламе стаггий ву хьуна. Дуьнен чохь шекарал а мерзаниг, йижарий, вежарий гул а делла, цхьаьна хӀума яар ду хьуна. Ӏилма доцу сиха стаг ков доцуш кертах тера ву хьуна. Нах мел итчи а ца верг валар ду хьуна. Къематдийнахь терза деза узу дерг гӀиллакх ду хьуна». Юха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна: «Шу сагатдалар, шу аьтту ца хилар, шуьгахь баланаш хилар, шу самукъа ца далар, шу шайна беза-бойзачу нахаца эгӀар ду шуна. Дарийлаш, эгӀа ма эгӀалаш, шаьш эгӀанехь сихха вовшашца талаш, вовшийн Ӏиттарш ма елаш, вовшийн хьасталаш, вовшийн къахеталаш, вовшийн ларалаш, дезалаш, тӀаккха аьтто, беркат, ирс хир ду шуна». Делан Элчано боху, Делан салам хуьйла цунна: «Дуьне диъ хӀуманца лаьтташ ду шуна, боху: Ӏеламнехан Ӏилманций, паччахьийн Ӏедалций, мискачу нехан доӀийций, комаьршачу нехан сагӀийций. Латтаран бахьана хӀун ду аьлчахь, диканиг де алар, вониг ма де алар ду, боху». ТӀаккха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна: «Ӏеламнахаца эгӀачахь, дин хир дац шуьгахь, Ӏедалца эгӀачахь, дуьне хир дац шуьгахь, нахаца эгӀачахь, безам хир бац шуьга, шайн нахаца эгӀачахь, сий хир дац шу, лулахочуьнца эгӀачахь, пайден неӀарш дӀакъовлалур ю шу, доьзалца эгӀачахь, беркат хир дац шуна», боху Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна. Юха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна: «Делах кхоьруш воцуш волу Ӏелам стаг шена тӀехь стом боцчу бешах тера ву хьуна. Халкъана тӀехь нийсо еш воцуш волу, халкъана тӀехь нийсо ян тӀехӀоттийна волу стаг шеца дарба доцчу молханах тера ву хьуна. Дала шена белла болчу балийна собар ца деш волу миска стаг шена чохь даьтта доцчу стогарх тера ву хьуна. Шегахь эхь хетар доцуш йолу зуда туьха тасанза йолчу яалнах тера ю хьуна, шегахь тоба доцуш волу жима стаг буьрса йоцчу говрах тера ву хьуна», боху Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна. Юха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна: «Ялсаманин неӀар тӀехь яздина кхо могӀа бу. Хьалхарчу могӀано боху, ша хьарам ю аьшпаш буьттуш волчу стагана харц луьйчу нахана ша хьарам ю аьлла. ШолгӀачу могӀан тӀехь ду, бӀаьрмецигачу нахана ша хьарам ю аьлла, закат дӀа ца луш волчу. КхоалгӀачу могӀан тӀехь ду боху, шен доьзало хӀуъа а лелийча а бен ца хетачу нахана а хьарам йина ю ша аьлла». ТӀаккха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна: «Сий долчу нахана гӀуллакх де ахь, хьайна доттагӀий бийр бу ахь. Сий доцчу нахана гӀуллакх де ахь, хьайна мостагӀий бийр бу ахь. Ткъа сий долу стаг муха хир вара те, сий доцу стаг муха хир вара те, цу шиннах билгало муха хир яра те?» аьлла шега хаьттича, аьлла Делан Элчано, Делан салам хуьйла цунна: «Нехан юкъ таеш велахь, нахах дика луьйш велахь, къамел оьзда деш велахь, сийлахь хилар билгало ю хьуна, нехан юкъ йохош велахь, нахах вон луьйш велахь, къамел муьста деш велахь, сий доцуш хилар билгало ю хьуна», аьлла. Дауд-пайхамар, Делан салам хуьйла цунна, Деле доӀа дора цо, боху: «Везан Дела, со хьалхе къанвен волуш йолу, къежвен волуш йолу зуда а ма лолахь суна, ас аьлларг ден доцу воӀ а ма лолахь суна, со сакхташ нахе дуьйцу волуш волу лулахо а ма лолахь суна, со Ӏеса воккху волуш волу бахам а ма лолахь суна», олий, доӀа дора цо, боху. Ӏийса-пайхамар, Яхьъя-пайхамар шен-шен ши шича ву, цхьана дийнахь иштта дуьхь-дуьхьал кхийтира и шиъ, боху. Дуьхь-дуьхьал и шиъ вогӀучу заманахь Ӏийса-пайхамар вела къежна а вара, Яхьъя-пайхамар эрчаме а вара, боху. Яхьъя-пайхамара элира, боху, Ӏийса-пайхамаре: «Хьо ма чӀогӀа вела къежна ву, Делан къинхетам хьайх хиллачу санна», аьлла. Ӏийса-пайхамар элира боху Яхьъя-пайхамаре: «Хьо ма чӀогӀа эрчаме ву, Делан къинхетамах айхьа дог диллича санна», – аьлла. Эццигахь оцу шиммо куьйгаш лецира боху, Дала вайшиннех гӀолехь верг къаставаллацара куьйгаш юхадохур дац вайшиммо аьлла. Дала Жабраил-малик даийтира боху цу шинна тӀе. Дала салам-маршалла а доуьйту шу шинге, шу шиннех гӀолехь верг мила ву аьлчахь, шу шиннех гӀиллакхехь верг шу шиннех гӀолехь ву боху шу шинге, Дала элира Жабраил-малико. ТӀаккха Яхьъя-пайхамарна хиира шел гӀолехь Ӏийса-пайхамар вуйла, хӀунда аьлча шена дуьхьал вогӀучу заманахь вела къаьжний хилла дела, и гӀиллакхехь хилла дела. Абу ХӀурайрат боху, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчан асхьаб хилла а ву иза, Делан салам хуьлда цунна. Делан Элчано элира шега боху, Делан салам хуьлда цунна: «Я Абу ХӀурайрат, хьо дехьа вала везаш болуш болу хӀорд кӀорга бу хьуна, кема кечделахь. Хьан гехь болуш болу мохь беза бу хьуна, байбелахь. Ахь бан безаш болуш болу некъ беха бу хьуна, кхача кечбелахь», – элира шега цо боху. ТӀаккха и муха кечбалур бара те шега аьлла, ойла ша йича, эццигахь элира шега боху: «Я Абу ХӀурайрат, и кечам муха балур бай хьоьга? Хьо ца везаш эрчаме хьайна дуьхьал вогӀуш волчу стагана велалой юьхь дуьхьал хьажалахь. Хьо ца везаш пе а тоьхна дӀавоьдуш волчу стаге тӀехь мохь тоххий салам лолахь цуьнга. Хьайца ийгӀа а ийгӀина хьо волчу чу ца вогӀуш волчу стагана чу гӀолахь, оцу хӀуманашца и кечам балур бу хьоьга», – элира цо боху. Ибн Ӏаббас Ӏабдуллах бохуш ву иза, Делан Элчан девешин кӀант ву иза. Маккин го баьккхина гонахь лааманаш ду боху, цхьана дийнахь и Ибн Ӏаббас оцу лааман дуьхьа а ваьлла, иштта охьа чу хьаьжча, цунна ма-дарра шера и хьаьжцӀа гира цунна боху. И хьаьжцӀа хастийра цо боху: «ХӀай хьаьжцӀа, ма чӀогӀа дазди хьо Дала, ворхӀе стигал, ворхӀе латта а кхоллий кхоьлли хьо. Малхбале, малхбузе къилбанехь мискъал зарратал дӀасайтаьӀна доцуш, дуьненан юккъе дуьйхи хьо Дала. Адам-пайхамар вале хьалха тӀеоттаде хьуна чохь маликаш, Адам-пайхамар веанчул тӀаьхьа халкъаш а тӀеоттаде хьуна чохь. Хьуна тӀе а веана доӀа динчунна Дала жоп луш ду-кх хьо, хьуна тӀеварах парз дина пхеа парзах цхьа парз ду-кх хьо. Ма дазди-кх хьо, оццул сийлахь кхоьлли-кх хьо Дала», – аьлла, и хьаьжцӀа хастийра цо боху. Ша хастийна ваьллачул тӀаьхьа элира цо боху: «Хьо даздинчу Делах дуй ма баа ша, бусулба стеган дог ца дохо, ворхӀазза хьо дохор ма дара ша», – аьлла-кх цо. Ӏумар ибн Хаттаб боху, Дела реза хуьлда цунна: «Нахах тарвалар ах бахам бу хьуна, нахах дагавалар ах хьекъал ду хьуна, нахе хӀума хаттар ах Ӏилма ду хьуна», – боху цо. Ӏусман Зиннурайн боху, Дела реза хуьлда цунна: «Дуьне дитар Далла везар ду хьуна, къинош дитар маликашна везар ду хьуна, гӀийбат-мотт эр дитий дитар нахана везар ду хьуна», – боху. Имам Ӏалига аьлла цхьана Ӏарбочо: «ШахӀадатах долу хӀума дийцахьа шена», – аьлла. «ШахӀадат ду хьуна тоба дар, цул тӀех шахӀадат ду хьуна Ӏеса хӀуманаш дитар», – элира цо. «Герггахь ду хьуна къематде, цул герггахь ду хьуна валар. Халанга ду хьуна каш чу кховдор, цул хала ду хьуна кхача а боцуш оцу чу вахар. Тамашийна ду хьуна дуьне, цул тамашийна ду-кх хьуна и дуьне дош хетар», – элира цо боху. Ӏелига хаьттина оцу имам Ӏалис, Дела реза хуьлда цунна: «Стигаланал деза хӀун ду техьа, латтанал шорта хӀун ду техьа, хӀорданал дехаш хӀун ду техьа, тӀулгал чӀогӀа хӀун ду техьа, дӀовшал къаьхьа хӀун ю техьа, жоьжахати цӀарал йовха хӀун ю техьа, оцу жоьжахати чохь шело луш болчу хийрал шийла хӀун ю техьа?» – аьлла, хаьттира цо цуьнга боху. «Стигаланал деза ду хьуна, – элира цо боху, – стеган бехк боцуш оцу стагана тӀехь цӀе кхуллуш долу хӀума. Латтанал шорта ду хьуна бакъдерг. ХӀорданал дехаш ду хьуна Дала шена делла долуш долчу хӀуманна кхачам беш долу дог. ТӀулгал чӀогӀа ду хьуна мунепикъ стеган дог. ДӀовшал къаьхьа ву хьуна нахана юккъе мотт беш, нехан юкъ йохош волу стаг. Жоьжахати цӀарал вовха ву хьуна нахана зулам деш волу стаг. Оцу жоьжахати чохь шелонца Ӏазап луш болчу хийрал шийла ву хьуна шеца там боцчу нахаца гергарло тасаделла стаг», – элира цо боху. Лукъманул Хьаким боху, Ӏалайхиссалам, шен кӀанте весет до цо. Цо шен кӀанте санна вайга а боху иза: «ХӀай сан кӀант, пайхамарийн гӀиллакхех ша Ӏамийна бархӀ хӀума ду хьуна хьан сий дийр долуш, и бархӀ хӀума дӀаэцалахь», – боху цо. «Ламаза тӀехь дог ларделахь, нехан чохь бӀаьрг ларбелахь, шуьна тӀехь гай ларделахь, нахана юккъехь дош ларделахь. Нахана айхьа дина дика а ма дийцалахь, наха хьайна дина я нахана дина вон а ма дийцалахь. Делий, пайхамарий хьеха а велахь, Далла гӀуллакх делахь», – боху цо. И бахам хьан сий дийр долуш ду хьуна, боху цо, кхин бахам ду хьуна хьан сий дойур долуш, ас царех ларлолахь. Кхайкхаза нехан шуьна тӀе ма яхалахь, Делан дуьхьа доцуш, гайн дуьхьа. Нехан чу хьо хьошалгӀа ваханчу заманчохь нехан чохь йолу эрчонаш гуча ма яхалахь. Шина стага деш долчу къамела юкъе ма кхиссалолахь. Хьайга далуш долу дика ца деш ма Ӏелахь. Вочу нахера сийлалла а ма лахалахь, зулам дечу нахера дикалла а ма лахалахь. Хьайца там боцчу нахаца охьа ма хишлахь, бохь бух боцчу бохамна тӀаьхьа ма валалахь, боху Лукъманул-Хьакима. ТӀаккха а боху Лукъманул-Хьакима: пхеа стагца гергарло ма хилалахь, и пхи стаг воцчу вукху нахаца гергарло хила, оцу пхеа стагца гергарло ма хилалахь, боху. Аьшпаш буьттуш волчу стагаца гергарло ма хилалахь, аьшпаш буьттуш волчу стага генарниг герга дохьур ду хьуна, гергарниг гена доккхур ду хьуна, бакъдолчу тӀехь нисвийр вац хьо. БӀаьрмециг стагаца гергарло ма хилалахь, тӀеваханчу дийнахь юьхьӀаьржа хӀоттор ву хьо цо, яхнарг яла а ца луш. Сутара стагаца гергарло ма хилалахь, 2 капек мах боцчу хӀуманна тӀехь вухкур ву хьо цо. Ӏовдал стагаца гергарло ма хилалахь, Ӏовдал стаг ша хьуна бийриг вон болх боллушехь, ша-м цунна дика болх бо бохуш, Ӏовдал хӀуманаш дуьйцуш хир ву хьуна. Осал стагаца гергарло ма хилалахь, осал стаг хьуна хьалха хаза хабар а дуьйцуш, букъ берзича тӀаьхьа гӀийбат деш хьо вуьйцуш хир ву хьуна, и пхи стаг ша волччохь виталахь, боху. ТӀаккха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна: диъ хӀума чӀагӀделаш диъ хӀуманца, шайн ийман чӀагӀделаш ламаздарца, шайн бахам чӀагӀбелаш закат даларца, шаьш дийна хилар чӀагӀделаш сагӀа даларца, шайн Ӏилма чӀагӀделаш йоза яздарца. ТӀаккха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна: шу бусалбанал шина тайпанца ду шуна, тӀехулара бусалбанал ламаздарца ду шуна шу, чухулара бусалбанал ийман хиларца ду шуна шу. И ламаз шу ийман чӀагӀдан деш ду шуна аша. ТӀаккха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна: ламаз эцар ламаз даран доккха догӀа ду, ламаз дар ийманан доккха догӀа ду, ийман ялсамане доккха догӀа ду, доӀа дар Делан къинхетаме доккха догӀа ду, Делан къинхетам ирс-аьттонан доккха догӀа ду. Ибн Къарис боху, Дела реза хуьлда цунна: хьагӀ йолчу нахаца хьагӀ йолуш волу стаг цкъа а мукъавер вац ша дийна волчу заман чохь, и хьагӀ шегара дӀаяллалц. Аьшпаш буьттучу стагах къонах а хир вац и аьшпаш биттар дитталц. БӀаьрмециг стагах доттагӀа хир вац бӀаьрмецигал шецара дӀаяккхалц. ГӀиллакх доцучу стагах хьаькам а хир вац, паччахьах ваша а хир вац. Аттан ИбрахӀим бохуш баккхийчу эвлаяэх цхьа эвлаяъ ву вуьйцуш, и Аттан ИбрахӀим цхьана дийнахь Басар шахьаре чу кхаьчча, оцу чуьра наха го бина цунна: «Я ИбрахӀим, оха хьайга хотталуш долчу масалан жоп ца луш ара ма вала, хьара хьо, хьо гаре хьо варе сатесна дара-кх тхо», — элира боху цара цуьнга. «ХӀун боху ас шега, хӀун хаттар ду ас шега дийриг?» — аьлла ИбрахӀима тӀаккха. «Дала ма боху деха шега лур ду ша, тхо ма ду оцу Деле доьхуш, тхуна хӀунда ца ло техьа цо, тхан доӀийн жоп хӀунда ца ло техьа?» — аьлла хаьттина цу наха цуьнга. И шега ма-аьллинехь, Аттан ИбрахӀима аьлла: «10 хӀуманца Дела жоп луш вац, и 10 хӀума шуьца ду. Делах теша шу, оцу Дала бохург ца до аш. Къуръан хаьа шуна, оцу Къуръан Ӏамал ца йо аш. Пайхамар веза шайна боху аш, цуьнан суннаташ ца до аш. ШайтӀа ца деза боху аш шайна, оцу шайтӀано мел бохург деш ду шу. Жоьжахате ма дахийта тхо бохуш, Делаца дов деш ду шу, шайн догӀмаш жоьжахати чохь доккхуш ду шу. Ялсамане дахийта тхо бохуш, Делаца тӀом бо аш, цунна бина амал бац шу. Шаьш лийр дуй хууш ду шу, оцу валарна бина кечам бац шу. Дала шайна делла ниӀматаш дууш ду шу, оцу Далла деш шукур дац шу. Нехан сакхташ дуьйцуш ду шу, шайна тӀехь долу сакхташ гуш дац шу. Шайн белларш дӀа а боьхкина Ӏаш ду шу, церан еш терго яц шу. Оцу 10 хӀуманах хӀума шеца долчу стеган доӀина жоп луш вац шуна Дела, уьш дита аша, тӀаккха Дала доӀина жоп лур ду шуна, элира цо боху. ШариӀат маьӀна хӀун ду аьлчахь, Дала де бохург дар, Дала ма де бохург ца дар, хьарам-хьанал къастор. ТӀарикъат маьӀна хӀун ду аьлчахь, шена дегӀаций, шайтӀанций тӀом бар, пайхамар суннаташна тӀаьхьавалар, шена тӀаьхьабогӀуш болу нах шарӀаца нисбан хаар. Хьакъикъат маьӀна хӀун ду аьлчахь, Делан дуьхьа дуьненан хӀума дитар, гулдан гӀертар воцуш, оьшург бен ца лелош. МаӀрипат маьӀна хӀун ду аьлчахь, Дела воцург дерриге а дитар. ТӀаккха стагана Ӏилман файзал дӀа а доьллий, Дала Нухьал Махьфуз гойту, тӀаккха и стаг декъала а хуьлу. Кхин дӀа а боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна: шариӀат хен бу шуна, оцу хенан тӀера тӀарикъат ду шуна, цу гаьнна тӀера даза хьакъикъат ду шуна, цу тӀелетташ болу стом маӀрипат ду шуна. Хен ца хилчахь, га хир ма дац, га ца хилчахь, заза хир ма дац, заза ца хилчахь, том хир ма бац шуна, боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха а боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна: шен ойла а, лаам а, къамел а цӀена латточу стагана, вониг коьрте ца дуьтуш волчу Дала пхи дика делла. Дуьнен чохь къел гур яц цунна, каш чохь Ӏазап гур дац цунна, къематдийнахь аьтту агӀор тептарш дӀалур ду цуьнга, бӀаьрга неӀар тухучу юкъана суьрта тӀехь дехьавоккхур ву иза. Хьисап а, Ӏазап а доцуш ялсамане а вохуьйтур ву и, и пхи дика делла хьуна цунна, боху. Жабраил-малико боху, Ӏалайхиссалам, бӀаьрга неӀар тухучу юкъана стигалахь мел болуш болу седа багарбан цуьнан чот тӀе хууш ду ша, бакъду, пхьуьйра ламаз а ца деш, охьавижина волчу стеган къинойн чот тӀе ца хаьа шена. Микаил-малико боху, бӀаьрга неӀар тухучу юкъана стигалара охьа мел богӀуш болу догӀан тӀадам багарбан цуьнан чот тӀе хууш ду ша, бакъду, закат дӀа а ца луш Ӏаш волчу стеган къинойн чот тӀе ца хаьа шена. Исрафил-малико боху, бӀаьрга неӀар тухучу юкъана хӀорданашкахь мел долу Ӏаламаташ дагардан цуьнан чот тӀе хууш ду ша, бакъду, шех декхар а долуш, шегахь дӀадала и дан а долуш, и дӀа а ца луш Ӏаш волчу стеган къинойн чот тӀе ца хаьа шена, боху. Ӏазраил-малико боху, массо а къа деш мел волуш волчу стеган къинойн чот тӀе хууш ду ша, бакъду, шен деций, ненаций вон волуш волчу стеган къинойн чот тӀе ца хаьа шена, боху. ХӀора Дела догӀуш, Делан денна каш кхойкху вайга, 5000 вай дӀадоьрзуш долуш долу каш латта кхойкху вайга. ХӀай сан букъа тӀехь лела хьо, воьрза хӀусам сан кийрахь юй хаьий хьуна? Сан букъа тӀехь хьайна луъург херра а хуьруш дууш ву хьо, хьайн дегӀ сан кийрахь дахкалур дуй хаьий хьуна? Сан букъа тӀехь ваккхийве веш ву хьо, сан кийрахь хьо гӀайгӀане хир вуйла хаьий хьуна? Сан букъа тӀехь воьлуш ву хьо, сан кийрахь хьо воьлхур вуй хаьий хьуна? Сан букъа тӀехь къа деш ву хьо, сан кийрахь айхьа Ӏазап Ӏовшур дуйла хаьий хьуна, олий, 5000 дийнахь каш кхойкху вайга. Делан Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна, шена дукха дезаш кхо хӀума ду, боху цо. Ламазана охьахевшина накъостий а беза шена, хаза хьожа йогӀу хӀума а еза шена, зударий а беза шена, аьлла-кх пайхамара, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Абу-Бакр Сиддикъа боху, Дела реза хуьлда цунна, шена дукха дезаш долу кхо хӀума. Даиман Делан Элчанна бӀаьрахьежар а деза шена, ша да волу даьхни Элчанна дӀадалар а деза шена, шен йоӀах Элчанна зуда яр а деза шена. ТӀаккха Ӏумара аьлла, Дела реза хуьлда цунна, шена дукха дезаш долу кхо хӀума. Диканиг де алар а деза шена, вониг ма де алар а деза шена, тишбелар лелор а деза шена. ТӀаккха Ӏусман Зиннурайн аьлла, Дела реза хуьлда цунна, шена дукха дезаш долу кхо хӀума. Мецнарг вузор а деза шена, верзана верг вохар а деза шена, Къуръан дешар а деза шена, и кхо хӀума дезаш ву ша аьлла. ТӀаккха вайн Дала, хастамаш хуьлда цунна, Жабраил-малике аьлла, хьайна дезаш долуш долу кхо хӀума ала элчане дӀа, шена дезаш долуш долу кхо хӀума ала аьлла. Жабраил-малико аьлла вайн элчане, Делан салам хуьлда цунна, шена дукха дезаш долуш долу кхо хӀума ду хьуна. Тилла нах нисбар а деза шена, махках баьхначу нахе хьажар а деза шена, къечу бай-доьзалшна гӀо дар а деза шена, и кхо хӀума дукха дезаш ша ду хьуна аьлла. Вайн Далла дукха дезаш кхо хӀума ду хьуна аьлла Жабраил-малико, шена муьтӀахь хилар а деза Далла дукха, Ӏесачунна дохко а ваьлла, шена хьаста а велла, велхар а деза Далла дукха, къоьллина собар дар а деза Далла дукха, и кхо хӀума дукха дезаш Дела а ву хьуна аьлла.